color almost. Siya pigis lang. Wala man akong energy pang ispachirin. No energy for spazieren. So. Ich lass ein bisschen Appetit anregen. Ne? Kitaan na itong bilak-dita. Bika-bika. So, drück runter. Boden. Matesti auch. Kannst du bitte? Thank danke schön. Parang ang tapang ng makeup ko eh. Oo naman. I'm asking you. Yeah. No. Because you know the weather in Germany better than I am. Okay na. Kasi para kita niyo yung ating outfit. Para hello. Labas tayo guys. Mag-aapay ang habibi sa mag-walking daw. Tapos kakain kami sa labas. What? Warum lachst du an mich, Lava? Ah, Kleb, komm. Kleb. Sticky daw yung hari ko. I forgot my lotion. Oh. Dry yung ating skin. Kalimutan ko mag-lotion, besh. What? Oh, abis das down? Achso. Bis gleich. Bam! So, babalik na naman tayo guys sa Papindor. Pang ilang punta na ba natin doon? Tapos, punta kami ng Los Chicos. Gusto niya kumain ng steak. Steak na lang din ako. Buting tingin ko nga mamaya itong ating camera ba. Kasi nahirapan ako na every time lalabas. Sobrang puti niya, bitch. Paano naman kung wala akong filter? Wala na. Wala nang pag-asa mag-video ako sa labas. Hindi kasi ako marunong balance ng settings. Got no map, but that's alright. Chase the sun into the night. Every heartbeat, every street, a brand new world under our feet. Travel with me across the sea, over the mountains, wild and free, dancing through cities, chasing the breeze. Lagi na lang nakasara, gamitin mo yan summer. Where dreams run deep, over the rivers, across the fields, laughing with stars in a sky so sweet. Come on, travel with me. Nandito ka ba? Mas may kind video ba ya here, ha? Oh my god. Just one. Where? Meron pang bride, guys. Oh, ba't ang daming kakasal today? Ayun, guys. Oh, naglalakad siya, guys. Oh. Nang iiwan yung kasama ko, guys. Ba? Ganda, no? Romantic maupo-upo dito. Harap ng tubig. May mga isda. Sila, oh. Yung gansa. Yung mag-asawang gansa ba? Perfect ngayon yung paglakad dito. Hindi masakit yung init. Fresh. Mag-away kita karon.
Didn't Swan filmen. Das weiß ich nicht. Nein. I put it in my blog. Ja, wat kan ko sin. Ich sage, ich liebe dich nicht, du. Du liebst gar nicht, Schatz. Wenn du mich liebst, dann muss die Kamera aber ein bisschen öfters wegtun, wenn wir spazieren gehen. Schönes Wetter. Is it? Hier. Nothing man. Du hast ein bisschen Juck. Was ist das? Nothing man, deine Haare, deine Bart. Aber ein bisschen rot. Nein, Bart Ticken mo ba? Siyempre guys, das binuksaw. Hast du vergessen. Aber Kamera läuft, da musst du mich küssen, ne? No, das tip ka siya. Maram lang sa soba, sa tip ka Sige, sige. Nicht brutal sein, du. Sige. Halasat ko kung das weiß mit darling. White. White. Warum auf einmal so viel Hochzeit heute? Machst du auch neuen Job? Machst du Hochzeitsfotograf? Utot. Utot mo lab, oy. As business, Schatz. So, Schatzi, kannst dich selbstständig machen. Utot, Du bist gute Filmerin. Guck mal mein Immer Bauch. gute Motive, du. Boah, auf einmal so groß wieder, no? So mal, aber nicht. Nein, Schatz. Was hast du? So viele Fische in der Lab. Enten springen. Nee, Fische ba da in Kassel, ja. Groß, no? Ja, ich weiß nicht, wie die jetzt da reingesetzt werden, weil im Winter siehst du die nicht, ne? Think so. Maybe they're hiding. Nee, Schatzi, das ist so viel Arbeit, wenn das gesetzt, no? Wohin dann? Das ist nicht einfach Arbeit in sehen, da und wieder zurück und I think it's there all the time, but they hide on the match. Die einfrieren. Komm, wir laufen. Ja. Bisschen walking. Und dann lecker walking. essen. Plado mo. Bayat na ni Schatz, guys. Nawala yung kanyang taba. Payat na siya. May nabibuild naman siya ng muscle, pero nawala yung taba. Maluwang na yung kanyang t-shirts. Wo ist man laufen? Yeah. Ja? Yeah. Para ka na lang laging may upuan dito. Pwedeng maupo. Lass mich Foto machen, my love. Ganda. Ganda. Sige na. Ang pangit pag may naghihintay na ganyan. Na nakaabang. Tara, love. And I don't want the world to see me. Oh my God, it's magical. Cook. Just do this need, my love. Guys, tingnan nyo, ang ganda talaga, guys. Man kippt die Bäume einfach um. Oh, ayan o, nagtabingian yung mga kahoy. Oh, ayan. Ayan. Ein großer Käfer habe ich auf dem Wasser gesehen. Ja. Hab ich nicht geschickt. Ja, hab ich gesehen. Grün war der. Ja. Mit blauen Fühlern. Wow. Richtig am- Init. Eine Band, die es seit 31 Jahren gibt, ist nach 16 Jahren Konzertpause endlich wieder da. Ang sarap doon sa loob, pero paglabas mo dito sa init, grabe.
viel los hier und jetzt nicht so. Hier schön auf die Schulter. Ja. Eine große Flasche Wasser, ne? Mhm. Ja, wir müssen viel trinken, genau. Das haben wir. Pag Geschmack na. Allioli. Fresh, no crunchy. Bon appetit, my love. Yung akin parating pa lang. Du hast ja schon aufgegessen, ne? Ah? Du hast ja schon aufgegessen. Ja. Ja. Ja, das sieht gut aus. Wow, danke schön. Das. Kommt schnell drauf, ja? Yums. Paella. Steak kay Shots. Bo, laki ng steak mo, Shots. Paella for me. Thank you, love. No, lafang. Lafang, mga besh. Grossa. Oops. Kain mo na. Heiß. Lala. Bismillah. Wow. Sarap. Ja? Ganda pa ng plating. Oops. My hair. It's been so free then. So good. Ist auch Zitrone bei dir? Oh. Ah. Tapos na kaming kumain. Mas malaki yung mata ko kaysa sa tiyan ko. Hindi naubos yung aming in-order. Pati si Shaz hindi naubos. Kalaan nyo ba naman 300 gram na steak? Zwei oder war noch was? Du hast 300 Aber der hat bis durch 200. Nee, 300. Abis. This is big one. Ja, aber ein bisschen viel. Yeah. But it's good. Aber ein bisschen zäh. Voll schön fresser. Yeah, mas so. So yeah. Not full today here, no? Last time it was full. Ja. Lahat ng table may kumakain. City Fest din kasi ngayon sa aming sa Griven Boys. Siguro nandoon yung mga tao din. Pero punta siguro kami mamayang gabi. Ewan ko lang, tingnan ko lang kung may energy pa kami mamaya pumunta. Gusto ni Shots mag power nap kasi kailangan niya magpuyat this evening kasi bukas ng gabi yung trabaho niya. So bukas kailangan siya matulog sa araw para sa gabi gising siya. Ganun po ina-adjust na yung niya. Kaya kapag panggabi siya, lagi siyang naglo-lose ng Shots. How many kilos you lost this night shift? 3 kilos? 4? Ha? Dry? 3 kilos yung na-lose niya. 1 week pa lang siya nag-evening shift. Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo dyan? Ha? Skarte sa baby. Oy. Yung pinapaligiran siya ng mga alaga. Yung isa. Sana all. Charlie is dito kayo lang si Charlie guys. Tingnan mo si Charlie. Is dito kayo lang.
siya. Tinignan niya yung camera. Sungit-sungit si Charlie. Das ist der kleine Charlie. Kleine Felix. Und der kleine Schatzi. Nee. Ja, guck mal. Diba, ako naman pakisan kanina ha?